it's supposed to feel. Hi guys, I am ping.cjestrada. Welcome back to my channel. So today we're here at Kawit, Medellin. Kaya magpadagat mi. Kaya naman to si Joey o asa to Joey. Salamat! Manamig kaon. Tumanto namin sa dagat. Sa dagat. Si Kuya gimong tanong ko. Kuya, unsa sakyan sa dagat? Siya na araw man ang dagat raso na. I mean sa dagat kuya ba? Sa dagat. Sa dagat. Oh. Oo. Okay. Ay, okay. May buntag. Oto na day. Oto lang kay murag. Namay kaon daw. Wala may kadala. Pwede ka manumbiro na yung birthday. Ano may dito sa dagat. Sa Sadagat. Mag-pitch aming tent guys. Amazing. Nindot kayo rin guys. Campers naman may. So, mag-pitch aming tent. Kaya tag 250 ang bayad. Anak na lang ko dira tulog ni. Absent. Mahapte goro ko si madam. Tumana may og pitch tent. Yeah, nag-rent me yung table, kanang long table for 300 pesos. So mag-alita sa dagat. Tanaw na to kung sa kanindot ang dagat diri, Adobe. It's supposed to feel. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss that. Tapos si Alton. Chill. Ano sa feeling di Alton nga nag? Imong sa likod kaya ang tagiya. Gago ay. Kuya no, di pa ta magabian diri wala di pa pauwi. O ganyan kasi dyan si Ar. Murag bata ka totoo. Ano ko? Di ba kumabay mo kumusud? Wani ko mag-CR, Like, dili maka... ihapon lang ka? Dili. Ano man? Mag-CR? Holding hands? Yak. Holding hands, sige ka mo ko nalibang. Ew. Tapos makuwat ka di mo sa gawas. Dili ko lagi, mag-ilis ako pero ko yun. Ano man? Si Sir Art eh. Ano man? Ay na lang. Dapat strong independent woman guys. Bahala din. So guys, dito sa dagat, bawal magsaba-saba daw. 10 PM onwards. Kay if mamut mo sa third offense, kay kick out mo na kick. Ang sa soulmate mismo, dili sa katapat. Can we skip to the good part? Ang di mong kawag isda mo, ipasugbag isda. Ano mo yung isda? Sure? Hindi man siya lang sikay. Na may dugo man. So as you can see, they have hand washing station here. Leave no trash. They have grilling area. And then mo nilang katong tent nga tag mamputag bila na mahal. Smoking area, yung mga tent sila. Walang shower. Ilang CR. Diba? Inday's shower. Dudong CR. Mag CR tour ta ko.
joke. Money ay lang CR. So na usod ka kapil? Huh? Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. Kaluoy, si Van na may pay. Mamong sudan kay Di na init. manok, isda. Kain na na. Kain na. And baboy. Kain na na. Happy birthday. Lechon ng legkuwang. Salamat sa pababoy. Learning. Awa. Blow pa man Joby. Sige na, blow na Joby. Ay, ayun no. Ayaw na yung mga Joby. Yan o. Hapin sa Lambes. Nawa na ang print nga Joby. Gusto mo din cake or ganun ko? Ano? Uy! Bagus tayo sa cake. Kaya siya. Sa pancake. Makaingan ko nga. Anong taga-mapit ko. Hindi mo na ninyo gikaws. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Blow na blow. Wish or wish. Dali Joby. Dali makawa. Ali, ako Uy, makalas. Ang yang wish. Uy, makalas gis na. Apam. Sige, blow na yun. Wala pa rin ano. Ano, para intro ano ba yun? Nice biyang intro. Cook dance na rin. Our coffee for today is brought to you by Drip Coffee. Beke naman. Wala, social lagi nga ako. Corn beef. Islands. Di arde mga baby girls. Sis kalayo ng daaptan. Uy, umahaw na. Mga na! Saan na mga baby girls ay? Kalayo ba yung daaptan ay? Nabot lagi mo dire nga, private property man dire oh. Wala, ganyan mo kadlaw nagputoshoot. Hantog karon. Mga moms, umahaw na. Mo na yung PA? Or manager? Uy, ang auntie man na mo nga tigat na nga picture ni Joby. Uy ka, buwan mo. Mura man sa mga bata nga ipangapas mo ko na yung uncle. PG, oh my God. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. Hello guys, time check 10:26 and manami og kanang Lego. Ayan. Was manasad. So nangipos na mi og sugod kay si Mama Charya. Duty na siya og niya no. Yeah. Kami na adjust. Kami na lang adjust. Thank you. So, Kami please bus. Uy, grabe siya. so kumusiklit ni siya guys. So mga kauban ni Charya. Uy, ayaw eh. Naya siya to me. Guys, duty ko later. Tataon talang. So mga kauban ni Charya, shout out. Paki-share sa video. That's it for today. I hope you I hope, ra. I hope Alam puti ni James ay awa. James. Oh! I hope you guys enjoyed today's video and Don't forget to hit like and subscribe. share. Peace. Hello. Hi guys. See you next dagat or bukid or both. There's some job. Next time give. Yo, James give you over. Oh. Look. Ark. Wrong angle. Papatupin na eh. Tanay. Bye. Bye-bye. Hala, Char.